This matter wey e be say I dey hear so, if this matter na truth, which mean say Ned Nwoko, you no just do well at all, at all. You no do well. And then if this matter na truth, Regina Daniels mama, Rita Daniels, this matter, if na truth, which mean say you yourself, you no do well at all, at all. You no just do well. Anyways, my lovely people, it's your girl again, Easy, and you all are welcome back to my channel. I greet you all according to your time. Please, I want to say a very big thank you to all my returning subscribers. Thank you all so, so much for your continuous love and support. I sincerely appreciate you all. I don't take you all for granted. And if today is your first time coming across my videos, you are highly welcome. Please, if you haven't subscribed to this channel, kindly hit on the red button, subscribe, and also turn on the notification bell so that you will get notified whenever we upload a new video. Alright, so my people, wetin dey happen now be say Regina Daniels papa, e don come out right now, come begin to talk say this matter wey e be say e dey happen, say this man wey una dey see so, wey e be say im name na Ned Nwoko, say Ned Nwoko never go do the right thing for e pikin head. My people, una know say last year wey e be say Regina Daniels and Ned Nwoko, wey e be say dem go do marriage, I no know whether na marriage na im dem do. Then this Regina Daniels papa, wey dem dey call am Barrister Jude, im come come out, come talk say no, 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 say im no give e pikin to Ned Nwoko, say as a matter of fact, say Ned too old for e pikin, say make e pikin no go marry Ned because say e no give e consent at all, say e comot e hand and e leg for the matter. Anyway, my people, me come begin to dey reason say, ah, if Regina Daniels papa talk say Ned never come do the needful, the right thing wey e be say e suppose to do for Regina head, which one come be the ones wey e be say dem come first do that time? My people, una dey see that the picture wey be say e dey the screen, wey e be say that time Regina Daniels come wear white and white. That one no be marriage? I tire o. Anyways, my people, as I come use my bicycle take waka, waka, waka round, I come discover say that one no be marriage o. Say according to Asaba people, dem come talk say that one wey e be say dem do for there, wey e be say Regina Daniels for wear white and white, say na that one dem just use am take initiate her come the billionaires club, come the women club. Say na wetin dem do na im be that one o. Say that one no be marriage. And then, my people, me come begin to dey reason the matter say, if this one wey e be say that, wey I be think say, wey many of us be think say na marriage na im be for Regina Daniels and Ned that time, if this one no come be marriage, then which mean say true, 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 Ned never do the normal thing put for Regina Daniels head, abi dem go do am hide wey e be say we no see am. Anyways, me know say if maybe dem go do marriage or maybe dem go do church wedding, if na church wedding dem do, ah, we go know now because, ah, Regina Daniels matter, as e just dey happen, everybody go dey know how e take dey. So my people, wetin una really think about this matter? Right now, Regina Daniels papa, wey dem dey call am Barrister Jude, im don come out, come begin to dey shout now, come dey talk say make Ned go do the right thing put for e pikin head o, make e go do the right thing put for e pikin head. Una know say that time the man first talk say im no get hand, get leg for the matter, because say im say make Ned no marry e pikin. But una know say wey e be say Regina Daniels come born with the picture wey e be say una dey look for the side, una come see say Regina Daniels papa come go meet Regina Daniels wey e be say she take born. so that im go fit go congratulate Regina Daniels, and then im go still fit carry im own grand pikin because na im grandson. So my people, now the man don begin to dey cry out, dey talk say, ah, Ned, make you go do the needful. Say even if say he no even give him the money, say even if say Ned no give him the money, say since to be say Regina Daniels mama, wey dem dey call her Rita Daniels, since to be say she don say na she get Regina Daniels, okay, make the man wey e be say dem dey call am Ned, say make Ned go pay the bride price give Regina Daniels mama family. So my people, the man say he no get hand, but wetin im dey talk now be say make Ned go do the needful, make Ned go put money for Regina Daniels head, because say Ned never do the needful. My people, how una dey reason this matter? Like, how una dey reason now? Because me, the matter e still dey shock me, because, ah, when I come still go think again, I come see say e never get anything. Abi no, abi dem go do am hide? Because me, I no know, because, ah, as I still dey use my bicycle dey waka waka round, I never see any news wey e be say e come be say dem say Regina Daniels and Ned, dem don go do marriage. Aside from this one wey e be say she for wear white and white, aside from this one, I never see any other one wey e be say dem say dem for go do marriage o, whether na church o, abi na tradition. Na only this one na im me don see. So my people, as for those my people, my lovely people wey e be say dem come from Asaba, abeg, wetin una think about this thing? Abi this one wey e be say Regina Daniels for wear white and white, that one na marriage, abi that one na traditional marriage? Because as me don still use my bicycle waka waka dey check everything, dem come still tell me say this one now wey e be say Regina Daniels for wear white and white, say no be traditional marriage, abi say no be say the man dey pay e bride price o, but e just dey initiate am, say Ned just dey initiate am, dey come the billionaires club, or dey carry Regina Daniels dey come the women's club. My people, wetin una get to talk about this thing? Wetin una get to talk about am? So Ned, abeg, if you know say you never do the needful, ah, you get the money na, you get the money. If you know say you never true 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 do the needful, make you go do the needful. I know say some people go dey talk say, this one, that one, that one. Make una look Regina Daniels papa. Una know say Regina Daniels papa talk say he no get hand, he no get leg for this thing. If una dey look, as una dey look this man, una go see say the man no really really too dey well, because say the man talk say he carry him hand, he carry him leg comot for the matter. Say he no get hand, he no get leg for between Ned Nwoko and Regina Daniels marriage. Say he no tell them say make two of them join together. Say na only two of them know. But the thing wey be say the man dey talk now be say, he say make Ned go do the needful. Say this one na him pikin, make no just carry the girl put for inside house like that without say he no do the needful. Anyways, my people, wetin I say make I come tell una na im be that one. Make una no forget to comment below on wetin una think about this video. Okay, my people, see you all on my next video.